Apa sih, lojok ini? Ya, alah, kaki siapa? Pakai serok ya? Kali ini kan lepas. Jebol. Aku dengan Kamu dak ada modem. Sebelah situ, salah dia. Dak usah, dak usah hitam dulu. Mano rokok kau tu? Isi. Wayahe, wayahe. Wayahe, wayahe. Wayahe, le. Kagek, video dulu, weh. Balik, balik, balik. Bengkel siapo nanyo? Kau yang ngomong, anjing. Kata kau siapo, siapo juga. Iyo, sudah nah, sudah. Cepat, Dul. Antek.